Cruise 5 yafika kuno ku Lilongwe City Council Civic Offices. Tabwera kuno kulipikeze ndi Lilongwe 1. Meya wa mzinda wa Lilongwe amayendera mpaliro wake umenewu. Ndipo pano tifuna kuti alondole tilekeze nawo mu ofesi yawo kuti timve zambiri yawo komanso mzinda uno wa Lilongwe. Nakulandira ni program ya Cruise 5. Zikomwambi. Ndisinu zote kwa ndikulandeni ndine chifatu kupangira machezawa mu office mwanu. Koma ndikulandeni ndine. Mundilandire. Takulandani mu office mwathu. Yeah. Takulandiranso ni mzinda wathu. Mzinda wa Lilongwe. Yes. So inu mwatilandira mu office mwanu ife takulandira ni program ya Cruise 5. Zikomwambi. Kuno tafika kuno ndi ku City Center ku office ya meya wa mzinda wa Lilongwe. Moti kugwira ichichi ni moyo ukulu kwambiri kumene mwina inanu mpaka namutaferamo osakagwira aka ulemero wonse uli mu maina amene ali apawa amene ndi tsono pachi mamuna ali mati mfumu ya mzinda wa Lilongwe mfumukazi mfumukazi ya mzinda wa Lilongwe Esther Sagawa tathokoza kwambiri kuti mwaliro watikhoza kudzacheza nanu komanso kuti mwaliro watikhoza kulowa nawo mu office yanu ino zathekaro apatu meya zimazaoneka ngati limene wakechifuta injunction ntchito inalipo kwambiri osati akubana apereke chikala ine koma watizitheka it happened too fast, very fast. nangodoba kuti aya apa nga vacate injunction taimani kaeneka myala kuti ayi basi tasaka it happened so fast koma ambuyendo wabwino because zonse zija tinaziyenerekeza kuti tikhoza kukwanisa tizipange mwansanga yonchiti. Yes. Koma at the end of the day zinapeza kuti zachitika ndithu zatheka and we are just grateful to God. Kani ndimeneyo tikufuna ticheze nawo ameya kuti timve zambiri za iwowa ngati munthu komanso kwakukulu mzinda wa Lilongwe umene mwinaso tikhoza kuti zilipatsa chithunzithunzi cha dziko la Malawi ndi mizinda yake kuti kodi tikulowera kuti. Koma poyamba ndakufunira kale mafuna abwino muone ndinu achichepere ndithu sindikudziwa kuti kodi pali munthu wina wang'ono amene anakhalako pa mpando umene ukuposa inu malingana ndi mbiri ya dziko lino komanso meya wachizimayi amene anakhalako pa mpando umene mu mbiri ya dziko lino kumene kuzimakhala bwanji kumbiri ya mbiri zimenezi. I think kumbali ya zaka tikhoza ndi inedi wachichepere. Kumbali ya zimayi I think meya wayambira wachizimayi anali former mayor Juliana Kaduya. Yes, nde kuti kumbali ya nzimayi mwina tikhoza kuti kwachiwiri. Koma kumbali ya zakazo nde ndizoona ndikoyamba. Kumudzi ndikuti? Ineyo ndakulira kulongo konkuno, ndabadwa kulongo konkuno. Koma makolo anga, bambo anga amachokera Mangochi, mayi anga amachokera Machinga. Ifo ndikuona kuti dzina lanu likuveka ndithu kuti mukuyena kukhala ndinu kunyanja kumusi uku munje kwa Esther Amina Salimu pano Sagawa. So mwakulira muno ndabadwira ulongo konkuno ndakuliranso kulongo konkuno. Koma kumudzima pitako nthawi zina zako acheza ko ndi anthu atimapita yawo so kuphunzirako patali kuwechetaso bwinobwino kungodziwa kungokuwechetatu basi koma kungodutsa pamene wona munthu amba kudziro maluma ayi kumva kuyankhula ndi maisesa ndithu. Chabwino. So kuti mufika amene mulilipa mwakhala mukuchita chani moyo mwanu ku skulu munapitako ntchito mwagwirako kapena mwangokhala basi za ukhansalazi basi? Ayi ndithu kuti tifike chonchi ndithu ku skulu napitako basically napanga study IT. IT ndi marketing. After nitachoka ku skulu nagwiraponso ntchito makampani I think awiri if not atatu. Ma industries yake omwe as IT zo komanso marketing iso napangapo. Koma ntchito nasiyabe mwachangu chifukwa naganiza zoti dzipanga kwambiri business. Ndi ntchito sinaigwire kwa nthawi yayitali koma kwambiri mapanga ngati kuti business makamakano za ITs. Kwa IT kumakhaso business? Yambiri wambiri. Kutani magulitsa ma flash? Magulitsa ma computer? Ayi kupanga develop ma website. Kupanga so kwambiri mapanga za security systems.
Ndio maidziwa ruambiri ru computer. Timaisera. Nanga mpaka nofika posi ya nchilo lindikambo panga zanga zimene ndero adzitemba kaya munthu. Actually IT ndimene mungapange business yayikulu chifukwa choti olopanopa kuti mulutse program yanu you still need somebody wa IT. Kuti mupange china chake you need somebody wa IT. Mafoni amene penda mafoni akangoti achitika china chake chaching'ono you may need that basic IT ugent background. Okay. So kuti mukapezeke mundale zinakhala bwanji because apa muli mundale tsopano. Yeah, apa tili mundale kuti ndikapezeke mundale I think my other passion was to do with achinyamata youth. Okay. Because all along amene ndili ku school komanso amene ndimagwira ntchito I was one executive director for youth group imene timaichoti 5D. Maria? Timaichoti 5D. Kazigawenga. Sikazigawenga. 5D? 5D. Actually it's interesting to know chifukwa yokuti the 5D meant kuti there's one D for dream, another one for driven, determined, dedicated and disciplined. So ani yake feti mapanga connect zosezi kuti ngati wewe uli wachinyamata you should have madi amene wao. You should have a dream, you should be determined, you get dedicated to it and you should be disciplined. Okay. Nema dio seri mapanga connect bwino. Beza 5D zo bali zibakha bwanyi munambitsa ndinu kapena munali member wa. Yeah, ndinambisa ndineyo za 5D zo and then I had my friends as well amene so timapanga share the same vision. Ndeti maganiza kuti kodi ife tingamapanga chani ngati achinyamata what's our benefit apart from kuti tizingokhala kani ma social media kapena kuti chani. So tinagwizana kuti tizithandiza achinyamata amene ali ovutikirapo more especially kuti tisamapezeke zoti tinda achinyamata amene asiya school panjira tisamapezeke zoti mwina tinda achinyamata amene akungoyenda and that time ndoti we were fighting kuti tizithandizira ku ma street connected kids tizithandizira ku ana amene ali ma school koma amasowa ma basic needs. There we had my interventions ang'ono for example timathoka panga fundraising car wash ndio tikatsuka magalimoto aja ndalama zimene tazipeza zoti makagula ma uniform. Okay. Mwina tikasesa kapena tipanga chani ndalama zimene tazipeza basi makathandizira nonso ena amene ali ovutikirapo. So we had a very big program that we did time ine timaicha kuti give a child a book. Okay. So give a child a book tinaisesa nditu I think auje nambiri anambire tinaisesa kuwapasa nditu mabuku ma uniform kuti abwerere ku school and then it made strides chifukwa tinaenda achinyamata ochokera Lilongwe, Blantyre, Mzuzu and some other districts joining us. Okay. It was a very big group and vibrant. Okay. So izizi kulongo kuno machitira kuti timapanga ngati ndikumbukira tinapanga ko donate mabuku ni ma uniform kumbuka. Okay. Tinapanga donate mabuku ma uniform ku adziwa and pena so makapereka so ma services ngati kuphuka aphunzitsana aja mwaulere. Okay. Tapanga ma school siyana. Ndi amalawi sajedwa atukangopanga zimenezo inuyo basi apapa zateremo ngoyimira basi. No, actually samachito so kundifusa chifukwa kuti passion. Ngoyimira basi. Ayi. Passion inamba kale koma amayi amadandaula kuti koma zandalezi timazopera pang'ono because then ndimakondo panga follow kwambiri what was happening and how things were happening and I remember one time we needed china chake kuti chiteke one of the programs kuti iteke and all we needed was a signature ya munthu wankulu ndithu komano zimavuta and I was telling my friends kuti most of the times ndikamachona kuti chinthu chikuvuta zimandithandizira kuti it should set my pace kuti chovuta I should achieve chovuta chija kuti tione kuti tikafika pamene pachikavuta motani kapena tikachikwanisa motani. So ndimalemba ndimakumbukira ndimauza anthu even office ndikapita ya munthu ikakhala yandisangalasa I take it in play and I take it in action kuti ambuye siwina like I won't do this. Ndizakhale pamene. Yes. And ndimakhulupirira zoti ndizoona kuti you chant your course yeah whenever you say mawu amakhala kuti ndi mawu amene akupangisa kuti uzidusa muzimene yokufuna. Okay. So ma frustration amene ndamana makutsa zoti inezi ndingopanga ndineyo bwanji ndikakhale pamene. Yes, and then I also thought kuti anthu amene wangati kwathandiza chonje what if we go on a bigger scale chifukwa chokuti munthu umayamba you take baby steps towards everything. So then nauti nambira youth group kena kuti pito counselor kena komapita no ku council chani ngati mayor chifukwa choti umadziwa kuti apa pano this is how I can achieve kapena this is how I can conquer this level. And then you go to another level kuti now you are trying to sort out a bigger problem.
ndi makolo amaopa chani zabwino zimene amaopa ifa chani. No, being young, chifukwa the way politics is said to be. Anthu amangona ngati kuti it's all about kuti basi tizinyozana kunenana chani, one thing you are there, the other day you are there, and panopaso ndiye kuti so plus ma cheap and fake propagandas anthu amangoyankhula chimene angoganiza kuti no today we want to talk about this person, or zisali zoona. So you see kuti no, the things that are circulating are things that you don't even know that you are. Komabe, you know, sometimes when you are in service, you have to accept some of the things that people would say. So at this time kuna kuti mulikale pa banja kapena munamsala banja mene mambo mapanga zimenezi za Chinyamatazi? Yes, za Chinyamata. No, that was a long time ago, ndisali pa banja. Okay. Koma kuti mufuna kuyamba kulowa mundale ndinamba kalekale ndisali pa banja. Koma chifukwa choti no now my decisions amene ikawa kupanga then they were supposed to be blessed by my mother and my father. Ndezi that is ovuta kuti no chifukwa kuti sizimasangalatsa in the way things were being handled. Zinezovuta I would start politics ndili kwa mayanga. Koma ndimapanga be zinthu zoti okhasa madabo kuti okay mwina we use someone different. Koma immediately I got married. I remember I think it was the same year I got married. Then I actually told my husband because I'm sure kuti that also formed part of his manifesto kuti muzandivomereza kupanga zinthu. Yeah, so he said you can go ahead, and he's so supportive about it. Yeah, because why I was asking that is find mafana ndidziwe kuti makolo akuonetsa kuti be anali ndika resistance kena kake. So that's something that you had to overcome. Kenako kuwatirwa ndiye kuti so bamboso nawonso akhaleso kuti akuvomerezaso ifwaso nawonso mwina akolokaso ukupeza kuti mpaka na mwina masomphenya ako onse afera pomwepo for kuti aliyense amene ali around you aone kuti iya izimene ziyayi. So that's what I wanted to know kuti bambo mutauza kuti tsopano mwatipeza pano koma ifeyo ndife andale moti masomphenya athu ali apa inu mukuti bwanji. So he said he was okay with it. He was okay with it. Yes, he was okay with it. Ndiye ndo wathu program ya Cruise 5 amenewa ndi meya amene kuti mfumukazi kapena kuti mkulu wa mzinda wa Lilongwe 1 mukadzaona kudutsa bendera kuchita petu sailini wiu nyali peti muzoza kuti muli mulendo wathu lero mprogram ya Cruise 5 majeza atha tipangeza ntchito tsopano chifukwa choti mpando umene mwakhalao ni mpando waukulu kwambiri andimeti manenera mucha kuti even kuti mufikepo panali njunju kusenza kuti simpando ora anthu amangolola kuti ine ndachokapo ina alowe. Mzinda wa Lilongwe ndi mzinda umene ndi likulu la dziko la Malawi. Ndipo pali zinthu zimene anthu amayembekezera kuchokera ku mzinda umenewo. Poyamba iniyo mene malowa ndikhulupirira kuti mulali ndi masomphenya kapena mulali ndi zinthu zimene maziona kuti ine nditakhala ndi mphamvu iyi ndikhoza kupanga izi ndizo ndi zinthu ziti zimenezi. Choyambira ndizoona Lilongwe ndi capital city ya Malawi. And being capital city pa nthawi imeneyo imachoka capital city kuchoka kuzomba kubwera kunoko, of course I was not there koma history says it all. Kuti nomene imachoka kuzomba bwera kunoko imabwera ndi zitukuko zina zimene zinali zokhazikika. For example kunali ndithu njanji zimene zimachoka kuno mpana kusalima mpana ku Zambia. Indetu kunali I think imachedwa Lilongwe International Airport pano ndikamuzi International Airport. Kuna zinthu zosiyana and paka nali panopa pamene ine ndi malo okhala kuti no ndikufuna umeya kapena mene ndimapanga nawo kampeni ndikufuna umeya. Panali zinthu zina zimene mazoona kuti koma ine nditapita pa office manager ndikhoza kusintha. Now zinthu zija zimapangidwa determine ndi tenure ya mayor mene makhalira chifukwa normally mayor amayinika kukhala for 2.5 years. 2.5 years ndipo pa 5 years paja timakhani ma mayor kawiri. So tikakhani ma mayor kawiri paja ndo mazozo rino yone vision yanga it has to be something that can be attained within the specific period ya 2.5 years. 2.5 years. Nde koma panopa it's going to be different chifukwa even if 2.5 years isikwana chifukwa chokuti no talowa nthawi imene ikhanga ndikuti no after nthawi ja masankho anakhanga ti avutirapo muja talowaso it means it's just next year that the tenure is going to end. So I have a very big vision for the city. Komano we would want to do chimene chili choti it's achievable at this moment. Nde right now my focus is on clean and green city. So I'm saying clean and green city with 3 pillars. The clean and green city, number 1,
we have to make sure that we are managing my waste. That's number 1. Number 2, we are talking about security. Number 3, we are talking about the greening itself, the greening of the city. Nde chimene chocho ndi number 1 chimene ndimafuna kuti in this period people should know kuti nthawi imene panali Mayor Esther anayesesa kuti zinthu izizi zitani kodi zichitike. And in that regard we have already started kuyamba kupanga zinthu zina ndi zinazo zimene zili mu clean and green city muja. And I'm sure kuti no my residents atithandizira anthu ngati inu mutithandizira chifukwa it's not just about me, it's about all of us. Tibwerera pankhani imeneyi chifukwa ndi zingapo zimene afuna kumvetsetsa koma poyamba mwina kukana kuti tizifunsana mafunso oti si ainuyo timadziwa kuti Lilongwe City Council ili ndi Chief Executive Officer then ilinso ndi Mayor. Ntchito zanu zimasiyana bwanji kapena mmagawana bwanji kuti popeza nonsenu mmakhala ngati mukuyendetsa mzindawo? Okay, so Chief Executive Officer ndi amene ali ngati chief wa ku technical arm kapena secretariat. Okay. Amene ali ma implementers. Nde kumakhala Mayor amene ali ngati head wa political arm. Okay. Amene timakhala ngati ma policy makers. So ife timalowa mu council muja, timalowa mu chamber kuti tukapanga ma policies tipanga bwanji tenda bwanji. Koma chinthu chijano kuti chitheke chichitike, we have to submit it to the Chief Executive Officer and pass a director amene ali responsible for that apange implement chinthu chija. Okay. So timayenera kuti tizigwira ntchito ndithu mogwirizana bwinobwino kuti no zonse ziziyenda. Chimene vision imene tikupereka ija achifiso ainvesese komanso tigwire limodzi tipange achieve koma most of the times iwo ndamene amapanga implement. Ngati mene ilili ngati mene khoza kuti minister ndi PS wake. Yes. Kuti minister amakhabe kuti ndi munthu andale amuyikapo ndi andale ma PS is a technical guy. Yes. Ndi PS minister amamuza kuti ndimafuna ministry ino zinthu zikhale chonchi. Koma uthamanga pa ground amakhala PS uja ndi ma director ndi anthu ena. Ndimene zimakhalira soko. Chabwino. Apopo ndi kuti tikuyankhula ndi munthu olondola amene akhoza kuti yankha zinthu zingapo zimene anthu akhala akufuna kudziwa. Oyamba mwakamba nkhani za ukhondo mu mzinda wa Lilongwe. Mulibemo ukhondo muno kulibeko malo otilinganene kuti awa ndi malo abwino kulibe. Muli mapulani otani chifukwa ine ndikukhala mu mzinda omwe uno chibwereni inu yonse ngani oti ndaonako zinthu zimene zikuchitika kuti oh there's a new guy in town. Ndipo panopo zinthu zizamba kuoneka kuti zinthu zamba kusintha. Palibepo chimene chikuchitika. Ndo kuti choyambirira simukuyenda kwambiri yayi. Chifukwa chokuti ntchito tayamba. Mwambira kuti ntchito. Panopa we are doing Lilongwe you can drive in Lilongwe for 30 minutes to Maliza City. Now ntchito ndiyo ndinazo limene tayambiramo it's not a 1 day job or a 2 day job or a 1 week job. Komano what matters is we have started because the journey of 1,000 miles begins with a what? A single step. Step yoyamba imene mwayamba. Step yoyambirira we have started cleaning usiku. Tikumapanga clean usiku. Of course, yeah, you know the cleaning usiku helps kwambiri. Chifukwa number 1 pali ma areas ena amene ngati tikumapita onena kuti timakachotsa zinyalala zija using a JPC and mwina ma machinery akulu. Oti during the day we are going to disrupt my businesses anthu. During the day ndoti mwina kanso kamene kuti kuyenikira kutseka ndicho linga choti tipange cleaning imene ijayi. Usiku sitimasokoneza anthu ena aliwonse ayi. Komanso usiku kumakhala kuti palibe ma interruptions ambiri pakati pa ife ogwira ntchito komanso anthu amene apanga ma business ena ndi ena. Zomwe mukunenazo ndi zoona kumbali yonena kuti kugwira ntchito usiku ndi chinthu chabwino ndipo ma cities akuluakulu amapanga zomwezo. Koma kunoko zinangochitika kamodzi pa 5 July mukudikira 6 July mukudziwa a president ayenda mu nseumu kupita ku stadium. Actually kupita kumene kuja kumakasesa ayi kunoko tikugwira ntchito usiku chani inazoti izizi zakungopanga kuti a president akamadutsa aone kuti ndi moyera. Zitakuchita zimenezo zinatha. Ayi actually dzana timakulinaso usiku. If you follow my Facebook page you would see tikumapanga zimenezi 3 times in a week and sizoti tasiyaya. Mukukilina kuti kumene mukunena. First week imene munatona tili ku city center. Tukilina ku city center. Munjira imene mudutsa president. Simunaliso munjira actually panali pa kakeda apo chani tinakilina. Second week we had done ku Old Town. Kenako tinapitaso ku area 2 kubwalo la Njovu. And we have pictures and well documented actually
Zodiac, one of your guys was there even usiku anatijambula anatuonesa izi zikuoneka ngati kuti ndi window dressing chabe kuti zingooneka ngati tikuchita and sikuti ndikunyoza ma efforts amene mukupanga komano mavuto amene ali mu Lilongwe City sindikukhutira kuti angapangidwe solve ndi approach yake imene iyi pali nkhani ya kutaya zinyalala paliponse mosasamala mulibe mabini mu Lilongwe City mulibe ndondomeko yotolera zinyalala kuti zikatayidwa malo ake oyenerera pali malo ena ngati kutsidya kuja ku Old Town ndi malo oti it's filthy to be fair it's filthy so ungayende munthu kuti nkumati ndipita ndikaja apopo ndekuti mwinasoka funa kusaza so approach imene iyi ndikudziwa kuti ndiyoti ingatithandize kuti tikonze city in 2 years imene munena yes itithandiza chifukwa choti that's just one of it as we are talking of waste management tikunena kuti we are also encouraging it ndi campaign yonena zoti every shop and office must buy a bin and there are the types of bins that we are asking them kuti azigula ndangati agulako chiyambireni chifukwa chokuti enforcement yake ndiyonena zoti we had written to them kuti no chondegula ni mabini and at this point tikazapezana kuti mabini ajasanagulidwe tizamba no enforcement because we have to bwanji kuti agule mabini amenewo no we give them 2 weeks 2 weeks yes kuyambira pa nthawi imene munane nayo kapena kuyambira ali mu nthawi yaitali bwanji because mashop ambiri sotangakanika kugula bin a bin should be like the biggest bin should be maybe just about 50 or even 100,000 mashop ambiri akhoza kwanisa zimenezo so you're giving them 2 weeks alipo amene agulako zimenezi alipo amene agulako and in fact aliponso ena amene atipatsakonso mabini okuti gerankonso ni ena ma institutions amene mwina sangakwanitse kugula bin within that period mu city center muno munthu angoti tituluke kuti amene atateni tiyende olombaja akhati tikuyendera mu city kuti tizienda tiende 100 200 300 meters to know maybe there's a bin that's why we are saying kuti it's collective efforts ifeyo ngati tufuna tichite bwino ngati council yasu tufuna tichite bwino it means ifeso you have to put in my efforts because ngati council sitting nganene kuti tikugulireni bin just because mukanika kugula bin so it means my institutions akulu akuyenekera kupanga embrace kugula mabini aja kuti ifeyo chinyalala tizikachitengera mu bin muja you would wonder kuti okay office yaikulu ngati iyi bin alibe so pano amadalira kuti no siteti ya bwero zanyamula zinyalala ikanyamulira kuti kapena zikatengera kuti so anthu amangoponya basi uzipanga hipi pasi paja kuti izabwereno ndoti pazafunikano machinery akulu kuti tizichose zinyalala zija so what we are saying is every shop or office must have a bin ifeti kamafuna uzatenga zinyalala zizatitengera mutimo mene momo and we are saying they should work hand in hand with us osati kungosira kuti site we know we have some challenges for example we need ma waste collectors ma waste eugene zimagali moto zima truck zija or zima skippers chani that's what we need koma right now we have improvised did it okay madzulo aja use even matipa amene tili now you know city council has got matipa zingati amene aja okuti tikunyamula zinyalala ndomakatani makasiya and for the meantime we have also engaged ma private operators waste collectors. Of course, that's not enough. If we're looking at the growing population of Lilongwe, that it means if so we have to be on top of our game. Meanwhile, we cannot say tukanika kupanga just because we nakanika kugula bini. Then we are not serious. Then we cannot achieve. Of course, vuto la malamulo ena and I think zimene zitizo na kutsogolo kundira kuti malamulo anthu samamvera or even zimene za 2 weeks izo tikhoza kubwera uzayino after 2 weeks ndi anthu angati amene alandira chilango chifukwa ogula wagule koma ndi anthu angati amene alandira chilango chifukwa chokanika kugula bini sipapezeka ena they choose to kumvera kapena osamvera zinthu zima life goes on like that koma let's put that aside muli ndi ndondomeko yakutolera zinyalala imene mwakhazikitsa mukumatolera mowirikiza bwanji chifukwa pali malo amene kuli miulu ya zinyalala yoti sinatoleredwe kwa zaka mpaka zafika zoti zauma pamene pachapo muli ndi ndondomeko yanji pa nkhani imeneyi ndathokoza kuti mwakamba za matipa ndi magalimoto ena anthu amene akuthandiza kutolera koma ngati ne munthu okhala mu mzinda wa Lilongwe munganditsimikizire bwanji kuti padakali pano tiye ndi ndondomeko iyi every week tikumatolera every 2 weeks tikumakapena zili chonchi Okay, for example, timayendera each and every day koma ndemene mofotokozera kuti zinyalala ndi zochuluka ifika sizakhala mwina kwa nthawi yaitali zisanatoleredwe so ndimene tanena kuti tikuchita koma pang'ono chifukwa chakuti each and every day tumayipeza tachotsa zinyalala and 3 times in a week tumayipeza takachotsa zinyalala and zinyalalazo ndithu ndi zochulukira koma even kuchuluka kwa zinyalala zimene tachotsazo will not be compared ndi zinyalala zimene zinakalipo. That means there's a lot of work to be done and that work it only needs all of us and our mindset change. If kwefe tutola chinyala lero tikamenda ofika apo wina akutayira chinyala pati pamene tasesa pacha and tikamabwera mawo kapeza zoti wina akakhutiraso zinyala pamene tatani tachotsa pacha. So what is it mmene mwafotokoza kuti
anthu samaopa pena lamulo chifukwa cha mwina chimene chimabwera after lamulo lija. Let's just adopt zinthu mene anthu azathu amachita maiko azinzatu. Yes, ndimafuna ndingowunikirako pa nkhani ya mindset change. Ine sindikhulupirira kuti munthu angangosintha mindset yayi. Ndimamva zambiri mwina penanso ndimakhangara ndikanda mumtima. Funa anthu amangamba za mindset change ngati kuti munthu angangodzuka lero nkunena kuti I'm changing my mind. A mind does not change like that. You make a mind change. Anthu chifukwa chimene amachitira zinthu zolakwikazo ndifuna kuti amazoona ndizophweka ndizabwino akupindula pakutani. Now you want munthu asiye zimene zizi just because waganiza kuti asintha. Now kumene ndikulowera ndi uku kutolera zinyalala is one thing. Chimene tikuyenera kuwunikirana ngati mzinda ndikuti tisiye kuwononga malo ngati amenewa kutala zinyalala mwachisawawa. Mmene mwaneneramo ife tikutola zinyalala ena akudya zimbe akudzataya. Tsopano mukugwira ntchito bwanji ndi anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe kuti muwaphunzitse kufunika kuti asamataye zinyalala zimenezo kapena mukuyikapo ndondomeko zotani kuti anthu asiye kutaya zinyalala mosasamala. Mizinda ina sungataye chinthu munsewu choncho ukhala mulandu wakulu kwambiri. Kuno ku Lilongwe ukhoza kugula zimbe folo nkukhala pa nsewu kumadya muzisiya muzipita, nothing will happen. Yeah, that's true. Now civic education is also important, and we have some stakeholders that are doing that. Kumaphunzitsira kwa anthu kuti zinyalala tikhoza panga bwanji pamala wathajani a business kapena pamala amene tikukhala tikhoza kuchita bwanji. And there are also some engagements amene tikupanga even ndi anthu amene ali ochita malonda kuti atatiyeni munthu ukugulitsa malonda ndina zoti madzozo li pamakhano kani makoko kapena ndi chani koma pezo zoti iweyo you don't have any initiative yothandizira kuti no uchose zimene watanizo wagulitsira ntchitozo kapena zimene anthu ako agulitsira ntchitozo. So we are also talking to them. I know mindset change is not that easy, komabe is something that we have to accept. Panopa zinthu zambirimbiri zasintha, and pamene zinthu zambirimbiri zasintha kagwiritsidwe ntchito ka zinthu timapanga bwanji adapt kachitidwe ka zinthu. Anthu kalekale mafoni samagwiritsa ntchito, pano foni munthu onena kuti olo foni samayidziwa samayifuna amatha kugwiritsa ntchito foni ichi. Kutanthauza zoti ali nako kuthekera kuti akhoza kusintha ngati iwe chinthu icho mtima wako uli patipo uli pamenepo. So all we are asking people to do is kuti they should accept kuti it's not just about city council, ndizayifeyo tonsefe tigwirane manja tonse tigwire ntchito imeneyi. Mukamanena zimene zikuchitika mu mzinda uno muzisamala chifukwa kuti mukakhula ndi munthu amene akukhala mu mzinda omwewo. Suri ndachokera ku Uganda kumadza kufunsa ni mafunso ine ndikukhala momuno ndipo iniyo chisandukire ni meya ndakhala ndili mu mzinda omwewo. Musanakhaleso meya muli deputy meya nali momuno. Zinthu zimene zachitika iniyo chilowere ndi pampando wa meya kufika pano. Ineyo ndikuyenera kuzidziwa chifukwa ine ndikukhala mu mzinda omwewo. Maphunziro amene mukunenawa ine sinaoneko kumene ndimakhala ine inawa neighborhood. Sinaoneko maphunziro enayo amene akuchitika kukhudzana ndi ukhondo kapena kuti ndaona maposta achilendo amene ayikidwa kuti keni tipange ichi kapena kuti mukapanga ichi fine yake ikhala iyi kapena za mabini mukunenazo mwina zimene zoti mwafikira anthu ama business. Koma ineyo ngati nzika yokhala mu mzinda wa Lilongwe sinaoneko kusintha kuna kuli konse pa maphunziro amene mukunenawa ya. Okay, I'll give you an example of kwa Chinsapo, nsika kwa Chinsapo kumene kuli anthu amene apanga even pilot project. I'll give you an example ya nsika so watu wa main market kumene kuli anzathu ma stakeholders ena amene amawaphunzitsa anthu makamaka za mindset change on how they can manage zinyalala zawo, and those we are working hand in hand kuti tigwizana motani kapena amauza anthu aja motani, and their project ngati kwa Chinsapo amaliza and they are moving to another market. Chifukwa chokuti mindset change despite kuti nomwina mukhoza kungofuna tingolengeza tikungoyenda tikutani, we need to engage with them. Sizongoti job lero siyani kuti azinyalala timakhala nanu musika momwemo timakhala nanu pamene niyo zinthu zanu mukutani kodi mukupangira ndi makuza zoti no this is supposed to be like this, this is supposed to be like this. And today I had another urgent meeting ndi ochita malonda musika. Ndawuzoti tsopano munthu mwana ukakhala kuti ufuna china chake chabwino choyambirira makolo mamba wasangalatsa kayi kwachitira zabwino madabo oti mwana lero wasesa wakolopa kena kwa makolo makufunsa kodi kuti ufuna chani imakhala zoti wachita chabwino. So I was telling them kuti you know what I like ine ndukhondo umene ndimautani ndimaukonda. So if you do something that is in line with that, it means ndoti ndife totolani kodi tugwirizana wina aliyese pamene amapangira business asese pakonza, and it's not just around you up to where munthu wina akutani akubwera kuti ngati yomba pangira business panolekezera apo iyo kuchoka panolekezera pamenepo okonza ndinda ndiweyo. Tatuzani zimene kuchitapo pa kuti mzinda wa Lilongwe ukhale wa green mene mwanenera
mukuchitapo chiyani titani kuti tikwanitse masomphenya amenewo? Okay, so for a green city yo tikufuna kudzala mitengo yochuluka, mitengo imene ikhala ikudzalidwa mwina mipata ina yathu ya Lilongwe, chifukwa choti kwambiri Lilongwe has been branded kuti ndi dust city, fumbi kwambiri, chifukwa choti we have a lot of bare ujende and open landed, ndi tufuna kuti mmene momo tizidzala mukapinga, tidzale mu mitengo, komanso ngati mmene maonera zitukuko zathu zochitika misewu imene tikupangayi. Pali misewu ina imene tifunamo kuti mukhale green ndithu kuti muzionetsera kuti ayi tafikadi mu mzinda onena kuti ndi wa green, tidzale mu mukapinga, tidzale mu mitengo yokongola, kuti ikhale mosangalatsa ndi mokongola. Koma zimenezo sizitheka chifukwa choti misewu imene mukuinenayo mwayiona mmene akupangira, muona kuti pakati pacha ambakale kukhoma maslabu mapavement imene mucha, ndipo nthawi imene nene yakupanga zimene mukunenayo ndi inoyo pamene anthu akukonza. Ndaona ine mmene kuti muziyankhula mosamala fine ndikukhalamo muno, ndaona kuti akumama ataphula mmene mucha kuti uku kuli nsewu uku nsewu pakati papa akumatamata mmene mucha nkuyika doti nkuyikamo masilabu mmene mucha nkukhoma kuona kuti apapa sipadzakhala mtengo apa kapena kapinga sadzakhale pamene kupita masitezi ena mukamayenda mu highway muja makhala kuti pakati pacha pali kapinga ndi mitengo ma palm trees ndi zina zotero. Chabwino, sewu umene mukunena inuwo ndikukhulupirira ndi sewu wa M1. Nsewu mukunena inuwo zimene zachitika zimenezo ndi sewu wa M1. Nsewu wa M1 it's under China aid grant ndithu ya China aid, and nsewu umene ujawo ndonena kuti kugwirizana kumene kunakhalapo pakati pa boma lathu ndi boma la China kunachitika pakakale ndithu kumene anawuziratu kuti structure ya nsewu dzakhala kuti and misewu imene ndikukuwuzani inetu kamba za Kenyatta, that is nsewu wathu ulipompa pa parliament mpano umapita kukapanganso uja uchoka pa crossroads uja kumakafika cha pa center, zimene zozo ndikunenazo zitheka chifukwa mmene muja even provision ya madzi kuti tidzathirira bwanji malo athu tayikamo kale kapena zachitikapo kale, so mukati sizitheka ndoti niyo ndinanena mujonera zoti mulilongwe mukhoza kukhala koma pali zina zimene ino simuzidziwa. So if you talk of M1 indeed ayikadi ma interlocking kapena ma pavements ajedi, koma if you talk of misewu imene ndakupasani ndionena kuti no there's going to be an incorporation ya greening in that. Atatakupatsani mwayi kuti musankhe kukhala ku Blantyre ndi kukhala ku Lilongwe, mzinda wa Blantyre ndi wa Lilongwe, mungasankhe kuti Lilongwe? Of course. Yeah, osati for ndinu mayor koma kuti akupatsani. No, I would choose Lilongwe for reasons. Lilongweyo, if number one aini yake ngati mmene mulili inuyo mutachotsa perception ina kuti Lilongwe ndi yaumve, ndoti mukhoza kuchita bwino. Chifukwaso ena amene akuthandizira kuti Lilongwe ikhale yaumve ndi amenenso mwina tili oti ozindikira, tili magalimoto athu tikamwemwe mahewu aja botolo lija kungoponya adzalipeza wina wakadzatola, taveka bwinobwino ana athu mapampa kenako tatenga mapampa aja takangoponya pena pake wina akabwera adzatitani kuti adzatikonzera. So Lilongwe has got a wide space yonena kuti we can grow if you can see ndi malo ambiri onena zoti tikhoza kumanga zinthu zosiyanasiyana. And if you look at even misewu imene tikumanga munomo mu Lilongwe, misewu yanena kuti even ku Blantyre ndikuti asangamange misewu ngati imene tilili kunoko, koma si perception iti yonena kuti Lilongwe ndi yaumve kupanga compare ndi Blantyre. Yes, because ndi zimene tikunenazo kunena kuti no ndi chinthu chonena kuti si cha tsiku limodzi, ndi chinthu choti chimayenda, ndi zimene ndo zoti inuyo ndi ife tatagwirizana tipange zimene tikunena pano pazi zitheka. You understand? Zitheka. Ife asite tipange provide enough equipment yochotsera zinyalala, inu gulani mabini tani zipoyenerera zitheka. So it's not only about waste management, we are talking about security, we are talking about greening itself. Kodi kudzala mitengo ndikovuta kodi ife tingakanika kudzala mtengo pamalo pathu, kudzala kapinga tingakanika kudzala kapinga patoka. We don't have to wait for city council to kuti akatidzalire kapinga kapena mitengo. We can do it talk. It must be October 2020 ndinaona kunatuluka a call for proposals kuti amati adopt a roundabout
2020 deadline actually deadline ali October 2020 sometime around that kuti anthu makampanies kandi anthu achakhazana kuti nditenga roundabout ya parliament ikhale yanga ananena kuti adopt a roundabout and I was excited chifukwa chonena kuti ku Blantyre zimene kunenazi zimezo zinachitika ndi zinatheka and sizinalengeso nthawi anthu anapanga adopt ma roundabout anajudula ukamafika umaona kuti oh this is nice this is 2024 tikucheza panopo mu July 2024 palibe roundabout imene imaoneka kuti inapangidwa pa adopt. Okay, on that one it's indeed true. And most of our roundabouts they don't have even water supplies. Onena kuti mwina they can maintain the greening of the roundabout. And that's what we're working on. Kuti we should make sure kuti no roundabout mukhalebe mulichani madzi because mutusanga makarenge madzi kwina kukapititsa roundabout. Okay, some of it's because kuti there's an interruption in the water system yopita roundabout muchifukwa cha constructions amene tili nawo. Komano after the constructions ndoti tikhandichani ndi madzi amene ali oyenerera and we would want our roundabouts to be greener. Zizonesa kuti tili muchani tili town. So zakalekalezo izo zisiyeni. Zakalekalezo izimene zidzedzekeni. Zapano koma what we want is we want something that is permanent. That should be permanent. Kuedzeka zinthu is what got us here. Chifukwa chonena kuti zinthu zambiri tikuedzeka kuno ku Malawi. Izitichitabe. Adopting a roundabout si process yoti inaina kuyotenga 4 years. Koma tikuyankhula pano basi akamaliza izizi akaniti and not that the roundabouts were not adopted. Not that they were not adopted. Komano mwina munaona kuti panali kusintha pakanthawi kenakake chifukwa chakuti no chimene chimafunika njoti no maintaining chimene munthu uja wachikonza kuti ndipanga is what matters. So some of the roundabouts indeed they were adopted. Komano nanga kuti one pakana pano sizikugwira po I can't point out a single roundabout imene one sorry never adopted ndi kandi company kandi chani because there's nothing to show but for before you I'm sure you would see even roundabout yapa pa MRA. You would see unena zoti roundabout yapa MRA was well kept. Even the greening it was well kept. Maluwa amakhala kuti ali bwino. Komano zimene zoti mwina maintaining is what matters. Tipite kunkhani ya chitetezo cha mu mzinda wa Lilongwe. Inuyo muli ndi ndondomeko zotani kuti mubwezeretse chitetezo mu mzinda wa Lilongwe. Ndingokuwunikirani pa nkhani yoyedzeka yomweyi panali nkhani padzana apo amene zoti ayi tuganiza kuti tikhale ndi polisi ya mu mzinda wa Lilongwe tikupeni munamvako zimenezo. Malo ena amakhala amati metro police. Imakhala ndithu kuti apart from police imene ilipo ya mdziko koma tikhale ndi achitetezo ena oti they are specific to that city. Imene yonso mwina inayedzekera ka mwina anachitika apolisi tili nawo zambiri Lilongwe city tili nawo apolisi ndi zimene ndikuwuzani kuti inuyo mukukhala mu Lilongwe muno koma zambiri simukuzitani zikuchitikira kuti zimenezi ndipita kumeneko ine ndikaziona apolisi Lilongwe city tili nawo. Oh yes amene amagwira ntchito Lilongwe city and enforcement pali zinthu zing'ono zimene zoti mwina bwezi zitatenga nthawi kuti titani tizikwaniritse. Koma apolisi tili nawo ndithu amene anachoka ku Malawi Police Service uja amene amatithandizira kunoko amene amabwera on secondment. Amabwera ndithu ndipo ndi amene akutithandiziranso kugwira ntchito ina ndi ina kuyambira za masiteletsi kuyambira mwina zinthu za ma illegal developments zambiri akutithandizira apolisi amene wawo. Ndikuti wafunika mwina kumbali ya visibility kuchitapo kanthu chifukwa ine amene ndikuneneramu kuyenda makona ose anayi amzinda uno I can't spot these people. Amavala uniform ya polisi. Ya polisi? Ya Malawi Police Service. Yes. Oho, amakanga la Malawi Police. Amavala uniform ya Malawi Police Service. Yes. Koma sikulunga aloze. Kuti amaendera magali motolemba Lilongwe City Council. Ndikuti amene tikadzaona gamo limeja mula police zoti awa ndi Lilongwe City. Amene wa city. Amene wakugwira ntchito kwambiriso. Kunali bwanji kuwapatsa uniform yapadera kuti azidziwika kuti awa ndi apolisi adziko awa ndi asiti. Ndendi zijamanena zija zimene zozo zichitika koma zimene manena zija zonena kuti anthu kuno tinazolero apolisi tikamuona khale kuti avala uniform iyi. Si choncho. Panopo titamuona munthu avala reflector leta khali ndi yolemba police timamba tafuna kuti tionekaye kuti mbuyo kwa eventually people will accept kuti ukapita ku Lilongwe ukaona anthu atavala yonyezimira chonchi amene aja ndi apolisi koma ndi apolisi apa city ndipo amakhala kukhumitsa izi ndizi. Panopo munthu ukaona apolisi otere umanganiza kuti mwina nkhuku ija nabai chafuna ndimange kapena ya mwina ndi wa traffic mwina afuna aone osadzoti ndi wa city mene mukunenera. Okay, chimeneso chikambi chimene timafuna kwa polisi kuja ndi service imene waja amatipatsa. Edi service komanso ndi ukadaulo umene iwo aja ali nawo pogwira ntchito zawo. Mwandivesesa. So za uniformuzo
despite kuti ndizofunikira koma pakanali panopa the service that we needed from apolisi amene atakhala kuti ndi asite we are getting it. Okay. And they are indeed assisting us. Anyway, getting back to your question on security yosiya police okha chifukwa police amatha kumayenda masana kapena madzulo koma there are so many things about security. There's street lighting, there's street lighting and managing kuti msewu mwathu mumachitika cha street lighting chilichonse mukuti kulibe komano titati tiyende panopa kuti ende misewu kwambiri kangona sisi koloko thamanga uzipita kwani fund kuli ndima opsha kwambiri ma street lights and anabayiba even mu highway yochoka pa interchange kupita ku stadium ko kuli wose anthu anabobotsa ndi miyala ena anathotola matemasola paneyo ndima kwa even apa kuti udutse apa pamadutsa president ipapo koma makhala ndima opsha kwambiri kuchoka pa interchange ukafika ku nyumba ya mifuri ndi nkhwazi ndizoona. Ma street lights musanene kuti kulibe muzinena kuti analipo koma anabedwa 1 number 2 muzinena zoti mwina anagwetsedwa kapena sopena ina amati mwina pakachitika kuti pachitika ngozi mwina yagundidwa street light it takes time pena ipo mabizo kuti anthu agunda asibweraso ya ikangogomba kumala kuno chinthu chikangogongoza kuti sole sichidzabweraso chimenechi. So it's also our responsibility to maintain zinthu zimene zapachiyani pamenepa kuti iwale site mukuchitapo chani kuti munthu azitha kuyenda mwina sosayatsa za galimoto kumadza kuti ndafika muno ndi musite muli ameya muli a chief executive muli anthu amene akuyang'anira mzinda uno ndipo ma streets ndiwowala. Ma street lights tipanga tikonzaso ma street lights ndena amene mwina anabedwa kapena amene anasokonekera amene otikonza koma I wouldn't promise kunena kuti zikhala very soon chifukwa that has to be done in phases kuti timati tikachoka dera ili tikaika ma street lights aja timadzozo kuti ndoti next tikupita noko next tikupita uko ndekwina kujoka kuti zasokonekera imakhala ngati noti kusokonezano kwina kumene mafunika kupita ma street lights kuti tibwerere tikataniso tikakonzeso. I have a very good example kudera kumene ndikuchokera ineyo tinaika ma street lights msewu wonse nkumakongola mwa 18 tinenga ma street lights and also makongola and one of the things made manina mungatibwetsa ma street lights kwathu kwanthu ndoti sasangabe azitereza bwino koma zinalephereka nabezo zoti anthu anaba masola pane waja zinatani timatenga kupita ku polisi kuja basa akakhalako ndithu kena kuweka bezoti atani ndithu atuluka. So those are the things zimene zimatibwezeretsa mbuyo koma ife kuthasabeso funa ndeti kangoyika so anthu angoti ikani zimene zonso maspanala ali mbanja mukangoyika akudikirira kuti tikatsitse zimenezi. Of course apolisi aja amene tikwanena aja amapanga ma patrols panopa madzulo usiku chani basa amayenda ndithu kuti aone kuti kodi chimene chochitika ndi chani and apolisi so amene alaboma amayendanso usiku kuti aone kodi chimene chikuchitika ndi chani just to help. And I think on the other hand is tili ndi mapartners ena amene afuna tithandizire mwina kuyika ma CCTV in some areas within the city ndicho linga choti mwina tizitha kuona so kuti no pamene mwina palibepo physical security tizigwisa ntchito CCTV kuti what is happening this side and what is happening the other side. Kodi ku town hall munapitako ya mzinda wa Lilongwe kwambiri munakakhalako kuti kukuchitika zochitika kuti mwina ka meeting kachani ngati kale ndinapitako panopa sinapiteko. And one thing you have to know about town hall town hall ndi one of the structures imene nali yakale kapena ndi yakale and kwaena mwa ife matikumbutsa zinthu zambirimbiri amene ali anthu akale amakumbukira zambirimbiri same as ka building kali just opposite town hall ka DC kacha ka building kamene kajasika na gumulidwe kanangokonzedwaso chifukwa kuti ngati chikumbutso kwaena amene munakhazikika mu kakagumulidwa if it didn't take a private citizen kuti akatenge injunction kuti musagumule aka kamapita kamene kaja kakagumulidwa kanali pandandanda so izozo tisakambe kankapita pachipanda a private citizen. Let's talk about the town hall zili pati za town hall ipangidwa region rehabilitate bwino ipangidwa rehabilitate kapena pamangidwa ina yanyuwani yamakono ija inkukonzedwa kuti ingokhala mu state yoti imanga preserve kapena tikonza yomwe ija nkumayigwiritsanso ntchito mapulani ndi otani. Tikonza chifukwa yoti ndi chinthu chimodzi chimene chikutisungiranso history yathu ngati ya Lilongwe chifukwa pali zinthu zina zimene tikamapita masite anzathu amakhala ndi ma structures kapena zinthu zimene amati city imapanga represent ngati symbol so ngati mu town hall munomo you cannot talk about Lilongwe without mentioning town hall
without mentioning ma structures ena. So the best thing we can do is just kuti tiikonze ikhale yabwino yooneka kuti ndise umene kudutsa uja should be befitting. Kusenzera pali maplano kuti ikonzedwenso. Maplani alipo and ikonzedwa. Tipite ku nkhani ina muno mu mzinda wa Lilongwe muli zinthu zambiri zimene zimachitika ndipo zina mwa izo ndi ngati za msangulutso. Tikuyankhula pano kupatula malo amene anthu amapitako ngati mwina olipiritsa kuti akachitire ku zinthu za msangulutso. Palibe malo amene anthu anganene kuti amapitako kuti akangopitidwako mphepo ma recreation centers. Matauni ena amayika makona ndithu oti even ngati mu city center muno munene okhala malo angapo oti pali kakapinga kabwino timipando tabwino osalipiritsa anthu azingopita kukatentha apita akapitidwa mphepo azipitiriza ulendo wawo. Ku town kuja malo angapo kuno ku Lilongwe zimenezo kulibe. Yeah, so my recreation centers they are very good and the development is that's one of the indicators we would see kuti no city yathu ikutani ikutukuka. We have deliberately put in kuti no tiike ma recreation centers ambiri. Currently tindi recreation center yathu ku area 13 muno mu city center kumene inu mukhoza kupita kukakhala pamene paja chani koma that's not enough. We are also intending kuti no I think if you have read the document ya Lilongwe ecological project that should be covered mu that document chifukwa yoti tofuna kuti mbali mwa mitsinje muja malo moti mungokhala chire mungokhala chani koma mukhale kuti inu mukhoza kutenga njinga yanu ndikuyenda mobwinobwino ndi ana anu kaya mukufuna kungoyenda kaya mukhoza kutenga ma drink anu ndikukhala pena pake ndikumwa kapena mukhoza kukhala pena pake ndikupitidwa mphepo zikhale choncho. Despite malo ngati amene aja kuti ndi malo ena ngati paseli pathu pomwepa ku city center konkono we would want to give malo ngati amene ajawa kwa ma stakeholders amene angakwanise kuti tigwire nawo ntchito ndikuwapanga ulivamp malaja akhale abwino akhale oyenerera kuti achinyamata athu kumapita. Tili nawonso ena kwa 18 amene tinangodzaladzala mitengo koma sitinayambe kugwirapo ntchito komanso ndikhulupirira kuti mumadziwa tili ndi damu yathu pa area 10 pamene paja munayikidwa nawo pa adopt pamene popo imene chena ndi wawo kwambiri ya adopt mumayifuna munayikapo anayikapo and I've always looked at that place and ndimaona kuti ndi malo amene sitimagwiritsa ntchito moyenerera. Yes, you are right. Anayikidwa kuti damu ipangidwa adopt anthu ayike pamene chakhoza ma restaurant timachani a good sunset chanchana pamene paja palibe chimene chilika achule okhaokha khala kusokosera kwambiri ukamadutsa pamene paja chituko imene chilika ndi chimenecho basi. We have malo ngati imene alili pa area 10 paja amene tingapange fully utilize anthu akabwera ku Lilongwe kuno kumanena kuti ndifuna ndipite ku Malawi ndikafike ku Lilongwe mankafikenso pa damu paja paja chifukwa yoti titawakonza bwinobwino ndikuwachita zimene zimayenekera maiko azinzathu zikhoza kukhala bwino. So kuti pali maplani opanganso zimenezo maplani amenewo alipo chifukwa ndi malo nina kuti anthu osamene amakhala madera ozungulira umene kuti akhoza makakhala pamalo ngati pamene maplani amene eni kapena oyedzeka okhaokha. Ayi amenewo ndi eni and most of the areas malo moti mwina muzingo pezo zoti mwangotengedwa amene muli mbali mwa mitsinje chifukwa kuti madziwo zoti mbali mwa mitsinje simuyenekera kumanga eti ndi menemo tizipanga mu magarden oti anthu adzita anadzipita amene atenti pange chonchi. Pali anthu amene anachoka ku Malawi kuno ndipo ali kunja ndipo nthawi inayi akakokera kubwera ku Malawi kuno akamabwera mu Lilongwe muno zinthu zimene adzazione kuti zasintha mmene iwo anali kunja ndi zinthu ngati ziti. Akamabwera kuti mwina atsika ndege kucha akulowa mukanengo mucha pamimu pacha zinthu zimene aziona kuti ichi panalibe apa panali mpaka nakamakatuluka uko ku 6 miles mapita uko ndi zinthu ziti zikulu ma landmark agencies zimene tikunena kuti izi nde apa ndi maplani yawo apa izi tipatseni 1 year izi tipatseni 2 years izi ine ndiyambako ngati mayor koma in 5 years anthu azitha kumapita uko ngati a park apa ngati tatiuzani zinthu zimenezo ndi ziti zikulu. Choyambirira tifuna kuti anthu amene ali kunja kamadzachoka kunja kuti angotsika ndege akubwera muno ngati atsika masana kapena ngati atsika madzulo aone kuti koma mumzinda mutu ndi anthu adasiya kungotayira zinyalala pena paliponse. Zimenezo zichitika ndipo zichitike anthu adasiya kutayira zinyalala pena paliponse ndipo akamachoka kuja kubwera kuno adabwasi chifukwa kuti zimene boma lachita kuyika msewu uja okhaza chilono kuti koma msewu udi ndengwa makono eni msewu ukangoti watha umene mwina utengerapo ka nthawi ibe pang'ono ukangoti watha
mene mujamonso mukhalaso mwina moti anthu ena mwina akuyenda koma akufuna kuti angotaya kachinyalala tapatse mpato tatale chinyalala malo oyenerera oti fenso tidzikachotsa malo atiwo amene aja chinyalala chija ndikuchipititsa komanso akadabe kuti koma mitengo yadzuka mu Lilongwe muno moti ndi chani chifukwa mitengo imene tithandizira kuti fumbi lisakhale lambiri tidzale mitengo kwambiri ndi kuti fumbi isatani isakhale lambiri ndi ayino kuti ino mukudziwa zoti kukubweranso imagwero industrial park imene boma likumanga kuja ku industrial park kuja imene uja ndesiringakambire ifika ndi project of course ina komana akamabwera ifika yoti ili pasewu poti ikuchoka ku airport mabwera ku adzaonanso kuti tifike mu mzinda muno zakumagwero nezakumagwero tili pakanengo talowa mu mzinda oli mwati tiona green china chimene tione ndi chani smartness cleanliness ikhala ya clean ndetiwonanso ma security lights aja ma street lights aja akubweranso amene aja ma street lights so umene ujasunga bwelo panda even ma street lights ma street lights akuyikidwa makamba za CCTV yes in selected areas kulilongo zina ndi ziti so most of ine nthawi yanga ndiyochepa zina zoti ngoziyamba koma anzathu ena amene adzakhalenso pampando menewo adzamalizitsa koma china chimene titachite nchonena kuti no would want to turn the waste into money muzitani kupanga kwa okay pali ma institutions osiyana-siyana amene akupanga turn waste into money ena kumapanga kamwina ma fabricates ena kumapanga mwina energy kumazipanga 10 kukapangisa kuti zikhale magetsi ochani so because we are going to have a company that would be turning zinyalala zijopetisa kuchani kumagesi at the right time kuti titolere zinyalala zotani kodi bioenergy yes that's what we would want that's what where we are going ndeno zimene zijazi zakhala ngati zinyalala tifuna zikhale zochilokanganirana kuti titoleni zinyalalazi tikapangire chani ndalama komanso issue of the recreational parks that you have mentioned we are going to initiate kunena kuti ma recreational parks iwa akhalepo ambiri and itayamba kumawa ena ndiena kumawa konza kapena ena ndiena amwina azikhala under kandi build operator and transfer kazikhala kuti nomwina under the community kuti akhoza kukonza city council komano kukozedwako ndidiyo pano population kuele 13 mwane nako ndikudziwako ndi malo omvetsa chisoni kwambiri sungapite koso to recreate ukangobwera kwa utasweka mtima kwambiri ndikudzimvera chisoni kuti kumene mukunenako ndikumene area 13 imene niyo mukuidziwa ndiyoti oleniyo kwatiwani mukhozo kachitiro mene kuja kumusi kuja anthu ngati amakachitira kokwati kapena matani of course timakhala topanga offer under ma services so if you have chifukwa most of the times munthu kamafuna upanga build something new it means you are emanating from somewhere else ndi anthu amene mwina anadalitsikapo amene akudziwa kuti mwina ku dziko la nzathu limene linayendako kuliza ngati izi ku dziko lawa kumene linayenda kuliza ngati izi my office is actually open for my ideas and innovations chabwino ndikuunikire nkoni chinthu china chimene naona kuno kumalawi zinthu zikamayamba zimabwera ndi zimatikuwezetsa ma expectation athu kwambiri pa interchange munadutsapo ino mukupadziwa pa interchange mumakhala ku 18 mwatero ndiyoti pa interchange munadutsapo malo amene aja amene ankakonzedwa ndi msewu umene unalukidwira pamene pacha zinali zozula mtima kwambiri atangomaliza ena amayembekeza kuti malo aja akonzedwa kuti tsopano akhale a spectacle akhale malo okongola patsalidwe maluwa tina take tokongola kakapinga koti kamachechedwa bwino timitengo tina take mbali muje kuti uzoona kuti the picture is now complete fanse uja unamangidwa bwino umaoneka bwino ndithu even an aerial shot imaonetsa kuti there's something happening there koma chipangidwireni kuti amaliza kuti tamaliza tachokapo palibepo chimene chinakonzedwapo around that facility around that area palibe kapinga palibe chani ndi udzu umene anadzalako umene amati tingogwirizira mbali mulisa magumuke that's it very very sad thing kuti chinthu choti tinachiyamba bwinobwino momoti tingomalizitsa kuku nkuikapo kapinga weniweni kuti anthu amayika kapinga pa ground la mpira amayika kapinga you can't find it there palibe duwa palibe mtengo palibe kapinga panangokonzedwa nkusiyidwa choncho andi panopo tikukhala ngati dziko ngati mzinda kumavomereza kuti apa tinathana napo tiyeni tizipita uku zimenezo ndi zimene zikundipangitsa kuti ndisakhulupirire china chilichonse chimene mukunenapo well anthu osakhulupirira analipo adzakhalapo silingakani umodzi mwayo aina Thomas alipo koma most of the times kusakhulupirira kumene anthu makhala muli nako ndi kumene kumbapangitsanso zoti munthu you should prove it wrong kunena kuti no I'm different
chifukwa yokuti ngakhale musakhulupirire koma ine sinakhalepo meya ndikuyamba kukhala meya and I've been in office mwina for 2 weeks eti and in 2 weeks mumanena kuti zina ndi zina simukuzidziwa komene ndikunazo ndikuzidziwa. I cannot say china chichonse chizikhala chili pambalambanda. I've got a lot of plans for the city and most of the times I take it personal. Ndimatenga ngati kuti no I can do this. If I can do this as a person, as one person, what about titatitagwirana manja ndi ma residents or ndijani. So the issue of interchange ndizoona because that's, I would say it's a wasted resource most of the time ngati malo amene tawasiya aje because there are so many things that we can do ndipa interchange pajapa eti koma what are we going to do as a city council? Of course dimapito kachecha dimapito kadani, they're the same things yoti no, if you want to maintain zinthu panopa it means even madzi akhale kuti alipatipo alipomwepo sangamatenga anthu maujeni ma hose pipe kuchoka kuno basi kupititsa kumene kujako kapena chani. And the other plan that we have is yoti kale nthawi yakamuzo Lilongwe city yonse inoyi inali ndi pipe ya system ya bwinobwino imene imachosa madzi kuchoka ku Lilongwe river kucha eti ndikumathirira maluwa chani chifukwa even if titanena kuti takaika madzi a water board we will not be able to pay for the bills. So we need something that is permanent. We need a proper irrigation system yoti madzi mmene muli maluwa internyimune apa palili ngazi ora kudutsa just 200 meters down that region pamenepo ndi pamene tikunena kuti we need ma system otokhazikika tizitenga madzi kandi mmene mujamo ndikumatani ndikumathirira. Just I think shortly I was discussing with some of the directors kuti let's find out if botanic gardens is using that, they are taking water from mutsinje muja kumatani kumathirira kamaluwa kumene kuja. It's the same thing ifeso tikhoza kukwanisa kutani kupanga. Pali ndondomeko yotani kuti anthu amene akukhala mu mzinda wa Lilongwe azitha kukhala malo amodzi nkukambirana zinthu zokhudzana ndi mzinda wawo. Ndizachisoni kuti town hall tilibe, tivomereze pano tilibe town hall, ndipo titati kumane ngati mzinda ma city residents akumane akambirane zachitukuko, sapita ku town hall, sapita pa malo ena aliwonse, mwina akapempha malo ena ake olipiritsa. Komano nangofuna ndidziwe ndondomeko zimene zilipo. One, kuti anthu mwina akhoza kumakhala ndi ma city town hall meeting kukambirana nkhani zimene akuziona, mwina kuperekanso maganizo amene angakonzedwere, kaya ndi physical meetings, kaya ndi ndondomeko zoti anthu azitha kukumana kudzera pa ma platform ena mwene kuti ndino a IT mukudzidziwa bwino zimenezi. Sindidziwa ngati pali ndondomeko zinazo zolowera kumbali imeneyi kuti ine ngati nzika kapena ngati munthu okhala mu mzinda uno ndikakhumudwa ndikadabwa ndi china chake kodi ndingakanene kuti sindingabwere kuno pali kapake wangona Lilongwe wane uzati aya sindingalowe kumeneko. Anthu angatsata ndondomeko zotani? Okay, choyambirira ndizoti we have ma city town hall meetings. Yeah, ma town hall meetings amachitikira ku mawodi kucha. Ngati kapena kuti netu constituency ene demarcated ku mawodi kumene kumakhala ma councilor. So kumene kuja ma town hall meetings kuja timapita ngati mayor amapita, CEO amapita, ma directors ena amapita, councilor adera amapita, even MP amapita. Kumene kuja mafumu samakhala kumene kuja ndiye kumakhala kukambirana kuti tipange bwanji chifukwa kuti tizindikire bwinobwino chitukuko chimayambira pansi. Anthu amene akuchifuna chitukuko chija kena kuchibwerano pa councilor, chibwera kwa MP, chibwera ku council, chibwera mmene zimeneke okhalira. So ma town hall meetings timakhala nawo. Ndiye kumene timachitira ma town hall meetings currently ndikoti madera ena amene anakali ndi ma structures amene analipo kale a city amene mwina timapangira ku under 5 clinic amakapangira kumeneko. Madera amene alibe amapangira mwina pa school. Kwina timathainde kupana kwaitana mpana kubwera kuno. That's number 1. Number 2, we had a city summit. City summit imene anthu amabwetsa ma idea kuti maganizo kuti facility yathu iyi tinakhala ipanga chonchi taikonza chonchi. So those are some of the engagements. Ina imene taikonza ndionena kuti we can use social media platforms as you have said. I think in my early 5 days I opened my page. Ndikunena kuti tipaseni my ideas anu, your opinions about the city. What do you want? What do you like about the city? What is it that you don't like about the city? Where should we change? I was overwhelmed. Chifukwa anthu ena, I even told them kuti no when time permitting they can even come to my office. And chimene ndaona nchonena kuti amene mwatsala uri mudzikonda mzinda wanu ndinoka. Chifukwa mu office muno mwa anthu amene anaona post imeneyo ena amabwera. And akabwera umachona zoti yes, we have people with brains in the city. And anthu anena kuti ine okay with a greening I'm giving you mitengo iyi mutani mudzale.
nazo ndi zimene munayankhula zija, I'm giving you mabinza wawa mutani mupereke. Nazo involve us in doing this. People are taking part. That's what I wanted. And what we want is kuti no, people should take part in what the city is doing. So we are going to do my meetings amene kapena we are going to open up my Facebook pages ajazipanga, sometimes even going live by Facebook paja. Could you know you should be able, people should be able to talk to you, and I will also use mostly achinyamata anzange. Could you know my forums amene tingakhale ndi achinyamata deliberately, maybe you plan could you want one day ka BICC could and then invite all the youth. They should come and say, "Would you know, no, Esther, we want to, would you know, we should work in these areas. Can we do this? Can we do this? And how are we going to do it?" Physical Planning Act ya 2018 imalongosola bwino lomwe za zimene zimaloledwa ndi zimene zimakanizidwa mu mzinda uno. Ndipo china mwa izo ndi kulima malo ena ndi ena, mapuloti oti sanamangidwe, malo oti akungokhala mbali mwa nsewu ndi zina zotero. Koma ngakhale zinthu zili choncho, timaonabe anthu akulima mwantima bi mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo chaka cha 2024 chinali chimodzi mwa zaka zimene zinapereka mayeso akulu kwambiri kwa ife ngati anthu. Lilongwe City Council inaganiza zoti ikacheche chimanga cha anthu chifukwa chonena kuti anthu analima malo oletsedwa. Ndiye ine ngati Thomas Didimo ndinabwerera mbuyo kuti ndionerere drama imene iyendere. Ndipo sina dzidzimuke kuona anthu ena akudzudzula kuti mukuchitiranji zimenezi. Anthu akakudyerani kuti anthu alima nthawi yonse mukachechera chimanga chawo. Ena amene kuti ayi koma anthu akudziwa kunena kuti izizi ndizoletsedwa, ndipo mmene amalima anachenjezedwa, ndipo anthu anapita kulima. Tsopano pano mukwaletsa kuti acheche chimanga chimenecho. Wowo panabuka mkangano woopsa kwambiri. Kumwamba ndi pansi pomwe. Ndipo kosadabwitsa boma linalowerera nena kuti siyani kuchecha chimanga. So that issue is to do with my issues ngati amene wait that to do with ufulu, umunthu ndi lamulo. Ndi udindo onjezani udindo. Yes, so anthu fe nimaona ngati kuti timachitenga kuti tili ndi ufulu oposa lamulo. Zimene sichimenikira kukhala choncho. Chifukwa yoti ngati lamulo likunena clearly tisapange izizi. And then munthu wina akapanga ndicho linga choti amuone wina kuti ndi woipa. Kuti aone ngati ali ndi umunthu kumuyesa umunthu wake pa lamulo. Zimakhala zinthu zolakwika kwambiri. Iniyo pankhani menja munatenga mbali iti. No, City Council imene yakuchecha kapena si imene yakuchecha chimanga. Inokha mwanena kunena kuti ifeyo sitimalola kulima. Anthu analima pamalo poti posayenerera. So mmene munthu kulima amakhala kuti amayesa lamulo kunena kuti lamulo silingagwire chani kodi ntchito. Ndi mmene anthu timachitira. Chifukwa zonse zimene timapanga pano pazi zili ndi ma consequences zake, tili ndi lamulo, ndipo ukaphwanya lamulo lija umenikira upange chonchi. Kusonyeza kuti inuyo mudaona kuti boma council imene yakuti ikacheche chimanga chimene chicha. Ndingokupasani clue amene nkhani ingakhalire. Ndikunena kuti lamulo ineyo sininganene chinthu chimene chili above lamulo. Inu muli pamenepo inu mulembe kukhwimitsa lamulo likuti chani? Lamulo likuti munthu asalime. Nde munthu ngati walima means waphwanya lamulo. And amene ningampange judge sine ndija lamulo. Now izo zili choncho boma linabwera local government inene kuti siyani kuchecha chimanga. Tivere kuti. So what I'm talking about is I'm talking about lamulo. I'm not talking about local government. Kapena I'm not talking about ministry. Kapena original. So I'm talking about lamulo limene ifeyo tikulidziwa limene timagwitsa ntchito. In the end munatsatira oletsa ngakhale lamulo likukukakamizani kuti awasachite izi. Ena anabwera kunena kuti musacheche chimanga. Ndipo chimanga chinasiya kuchechedwa. Yes. Kusenza kuti chaka chino mvula ikangogunda muyembekezere kuti anthu amunzinda wa Lilongwe anyamula makasu awo kupita ukalima, chifukwa boma linanena kuti munthu akalima musamuchechere chimanga kudzera mukuletsa kumene kucha. So chimene chingachitike nchonena kuti no, if people are to follow kunena kuti no, to deliberate kuphwanya lamulo la limene linakhazikitsidwa it means silipanga achieve china chilichonse. Chifukwa malo ena amene timalima ifeyo, malo ena amene timakapanga ma business ife, kapena malo ena amene timakhala tikusewera nawo, si malo enerera, sizimakhala kuti chifukwa cha munthu mmodzi. I'll give you an example. An example yonena kuti munthu wakumba mchenga, then mvula amene ikumagwera pano pamo, mvula ija kuyachoka madzi achuluka, chifukwa mchenga uja nonde kuwapasano
madzaja direction ine akagumula nyumba ya munthu anthu mene mujamo god forbid mwina they've been washed away by running waters anthu tizanena kuti ndisite council kapena tizanena kuti ndi munthu wanjenga ucha kapena tizanena kuti ndi boma so sometimes udindo umene tili nawo ndi lamulolo let's just follow it. Nafuna timange chinthu chimodzi timange mfundo ine ndili mbali yanu ngakhale ndine didimo kuti chaka chino mvula ikagwa anthu amu mzinda wa Lilongwe alime asalime malo amene ali oletsedwa. Chimene chapangitsa kuti asalime ndi chani chifukwa ngakhale akalima inu mukani mukacheche boma likuletsani kuti mukacheche ndiye chimene chindiletse kuti ndisalime ndi chani ifeyo tikuwauza kuti asalime chifukwa kuti one tiwapanga one before musatanipo musalime koma akalimabe chachiwiri tiapatsa ngati apetse zoti alimabe timapereka kalata musadzale apa musachite izi koma akadzalabe ndeno tizachecha mukati mukacheche boma likakuletsani koma chimanga izakhala chachechedwa komabe mukangochecha chaukocho mukamatafika kwa ine boma izakhaletsa so tizilima tiye ndingovomereza kuti siziteka zoti mudzilima siziteka tizilima chifukwa mukati mukacheche boma likuletsani ndipo ifeyo tabisala kuseri kwa boma kuti boma limaganizira anthu ake anthu asafe ndi njala boma lidzabwera ministry of local government inanena inu amene mukulima mukuthandizira kuti mzinda wanu usakhale wabwino tikulesa lamulo ndipo lamulo likupezeka lofoka chifukwa chonena kuti pamene lamulo likuyenera kuima chindunji kuti ichi sachitike pali ena amene akubwera nkulikankha lamulo lija ifeyo ophwanya lamulofe tikunjoya chifukwa apapa munthu amene anaopa kuti asalime chaka chino waluza chifukwa amene anakakamira nkulima wakolola tikuyankhula pano ali ndi matumba achimanga olima musire momwe muno malamulo ndi achani timatero kuti ndi malamulo ndi achani ngati tikati tikhwimitse ena akubwera kunena kuti musapange izi koma ife ngati city council tikunena beti kuti tikhala pa lamulo limene tikunena kuti musalime chifukwa inuyo mukalima lamulo lidzakupezani kunena zoti mmene ndi moletsedwa inu mukuona kuti pamene pachiwene uchitika ndi chiyani kuti anthu aziopa kulima mu mzinda wa Lilongwe chiwene uchitika ndi chiyani choyambirira pakhale enforcement yachani ya lamulo komanso tonse tikhale anda lamulo limene tikunenedwali chifukwa choyambirira nchonena kuti no sungamakayese zinthu zonena kuti akuletsa kale iwe kanyamuko kapitaponso funa kayese ndiye munthu amayeserabe ngati palibe ma consequences apitirizabe kuchita nde lamulo lonse likhale lokhwima zedi tsopano mwina ngati kunali kukhala kundende zaka ziwiri mwina zikakhala zaka 5 sangakhala kundende boma likuletsa kuti mucheche chimanga akafika bwanji kundende munthu oti chimanga wakolola ndeza udidimo timakamba zija kuti udidimo zoti zinachitika so what we are saying mukuona pamene udidimo anga kuchokera tsopano eti kuti ine ndikanakonda nditakhulupirira kuti zimene munena zindizoona ndipo zichitika koma chinthucho chikati chafika potino push comes to shove pali ena amene akubwera kunena kuti iyayi musapange izo no we will not encourage them to kuti azilima malo amene saloyenerera chifukwa chokuti no lamulo lizatenga lizakhala lamulo musite umwe tikuyankhula pano muli nyumba zimene zinapangidwa mastar mwina 3 or 4 times panopo yangokhado tradition yoti mapiro katengato ankhani kuzodiaki tiyeni tukapenta nyumba uko palibe imene inagumulidwa apo ngapokakanga mwina ine mwina popeza ndi mayiwala koma sinave kuti nyumba yakuti yagumulidwa fori namangidwa posayenera no koma masters yo ndi ndikhoza even walomo ndikhoza kaloza kuti iyi anati igumulidwe iyo igumulidwe koma tikuyankhula pano palibe munthu amene nyumba yake inagumulidwa ifora namanga malo osayenera kupatulako anthu aku 25 amene mudapezerera kuti awoka ndeti kagumuladi usiku titititi koma kwinako ndi uku ndi uku kulibe zimenezi so kugumula kapena kuti enforcement imatengera so kuti no tindi equipment imeneyo nthawi imeneyo chifukwa kugumula kuja silimangogumula ndi makasu kapena ndi mahamala ayi chimakhala ndi equipment yoti tikagumulira so tikamakagumula pamene kujako timenekera kuti ifeyo so lamulo limatiloleza kuti tinyamuke piro katani kodi ukagumula koma pena imathopiza kuti anthu achitika mapiro tikagumula anthu ajatenga injunction chifukwa cha maufulu amene tikunena kuti unalesa mazono zoti ali ndi chanayi ndi ufulu ndikunena panopa pali zinthu zina zimene zimakanika kugwiridwa chifukwa kuti pali injunction sungapite ponso ndikuti ulimbana ndi lamulo koma ku 25 kujako kunakagumulidwa. We live in a lawless society. This is a lawless community. No, I think cha ufulu inuyo akuluakulu ndo amene mwapangitsa kuti lawlessness ipitirire mu mzinda uno tisakambe za dziko pamenya komano let's keep our case study to the city of Lilongwe. Inuyo akuluakulu uno ndo amene mwapangitsa kuti anthu asamatsate malamulo amene mudayika inu nomwe chifukwa
mmati dzanja ili likati litere dzanja ili mabwera nkudzaligwira ili nkulikoka chonchi mapeto ake chimene chimafuna chitika chimapitirira kuchitika tsopano anthu amene walibe mbusa tifa abusa ndoti akukangana okhaokha palibe imene chichitike iyayi chifukwa lamulo limawawa kuchita chinthu cholondola ndikuwawawa kunena kuti musadulire apa muzikazungulira uko anthu amanyinyirika tsopano anthu akuti asadulire tikweni ati akakamize koma ngati pokakamiza apo wina akubwera kuti musakakamize ndiye kuti cholakwa chichitikabe so inuyo muvomereze pano kuti inuyo ndi boma simukuyankhula language imodzi yayi no sindingavomereze kunena zoti ife ndi boma silikuyankhula language imodzi chifukwa kuchecha chimanga kwa chaka chino is a case in point simukuyankhula language imodzi now we are talking about my structures infrastructure right tuyankhula za ma buildings amene mukamba zoti antawuni kapena ma buildings ena amene sale abwino. Number one, we don't allow muntu kumanga without proper planning, kabena planning approval. So if somebody starts to build, it means it starts to build without an approval. It means that is subject to an enforcement. Number one, we have to go there. What are you building? And why is it that you are building modern maonet? Kale mujati makhala ndi ma rangers. I mean, of course, banopati now. Azienda kuti nazoona kuti what is happening. Is it planning mene anapanga approve ndi chimene akumanga chichikugwirizana? Now you talk of Red Star campaign. Red Star campaign was to do with facelifting our city. Ma buildings ena amene anamangidwa indali ndi ma approvals. Mwandiva? Ani ma approvals koma ndi akalekale. You understand? Oda anamangidwa ka 1970 ka 19 jani. Then ma buildings ajamoni kuti ndi abwino. Now when we are doing the Red Star, we were trying to mean either iyi gumulani, iyi konzani. And from the Red Star campaign, anthu ena ake anapanga comply ndithu. Ena anapeza kuti akusintha mafesi. Amene amafuna awoto. Amene akona akuifuna city zabwino. Ena anachitenga chizolowezi kunena kuti tiona kabwera kuzati gumulira. You understand? And sitina kagumule so because okay, you look at our economy as well, right? You look at the economy and you look at the people and you also look at the law, what it's saying. Ndecho yambirira ndijonena kuti no anthu amene anapanga comply aja if as city council I said okay this is fine and good and another said we are going to comply koma within this period if going to tufuna tolere ndrama tipange structure yotere and we gave them how can you please submit your plans and we should know kuti niyo mupanga chani. So most of them submitted my plans chimene akudikirira njonena zoti they should just have enough money and then changes into zija koma no menda nenera moja kuti no ngati lamulo silimachedwa silifulumire as long as there's a Red Star something is indeed following you. Imeneyo tiyiseka ipa menepo ndibwere kunkhani ya magalimoto ozimitsira moto mu mzinda wa Lilongwe. Yes. Alipo? Alipo. Amagwira ntchito? Amagwira ntchito. Moto ofesi ino itati moto wayamba kuyaka. Ibwera galimoto ndi madzi mu nthawi yake ndipo idzazimitsa ndithu. Yes, ibwera. Chifukwa choti mbuyomu kwakhala kukumveka nkhani zonena kuti ayi ndithu galimoto inakanika kunyamuka kuti ipite kukazimitsa ayi galimoto inafika koma inafika opanda madzi ndiye inakafika kukaonaona moto uja nkubwereranso kukatenga madzi kuti ibwere koma amene amabwera apeza kuti nyumba yonse yatha ndiye kumadabwa kuti kodi tikuyendetsa mzinda otani mzinda opanda ma fire truck mzinda oti ma fire truck alipo koma madzi mulibe tikuyendetsa mzinda otani amene chabwino choyambirira sindifuna kuwapasa anthu mantha ndifuna anthu kuti azikhala ndi perception yabwino towards city yawo choyambirira people should know that we have fire trucks fire engine trucks we have them tili nazo ndithu and zimagwira ntchito zimatenga madzi munthu pa ntchito yako sunganeze umathimitsa moto koma madzi ulibe sizingatheke. I remember, is it a week ago, some few days ago, kumapya kwa senti. Amoto otayamba, people, anaibe nambala ya jani, ya fire ijatimbira ndani. Nda namba panga resort maimbira mapersonal jani, cause. You understand? And galimoto ya fire mene madusa, kupita kwa senti. It was within 8 minutes, kutaimbidwa jani, phone. Kupita kumene kujaku. Anthu aja sana dziweso zoti amene wayimbira phone kuti fire ibwere galimoto ya fire ndi ndani koma fire atangofika anthu aja nangamba kwa agenda mwabwera mochedwa pano mwabwera chani pamene literally anthu auzidwa motani mochedwa. So we go back to that civic education kuti anthu azidziwa kuti okay kukachitika moto timbe nambala yake chiwo
tiimbire ndani and anthu aja amenekeyo bwera from what time, after what time zinthu zija zikachitika. So we also have to respect them. On the other hand, despite kuti magalimoto tili nawo, ifenso we are working on kuti we should get more chifukwa tisinanga mzinda kukula anthu akuchuluka, ndeno we are prone kuti ngozi zikhoza makhasa zotani kodi zochuluka. Shouldn't have a situation yonena kuti ayi kukwapya moto galimoto ili kumeneko kapena magalimoto ali kumeneko kwinaso kupya moto kumene zodikira ndikaiti malize kuti kwinako. So we are also working on that. We should have enough engine trucks, komano fire engine trucks. Komabe amene alipo tidziwe kuti ndikafuna fire kuti azatizimitsire moto tiyimbe nambala iti. Mwina munagamba zoti kumachitika ma meeting mwina kufunika kutsindikapo pamenepo mama mbali ya manambala kuti anthu azikhala nawo chifukwa ndiye kuti tikupanga rani mzinda otani oti anthu sakudziwa kumene angayimbe kuti apeze chithandizo. Anthu akuyenera kudziwa andi ndiye ndiudindo anthu kuti apeze nambala komanso ndiudindo kwa amene ali nambala kuti apereke kuti nambala ndi izi ndipo namba zindizogwira. Chonde anthu masiku ano kulima WhatsApp group ungonena kuti tipereka namba imene kwa block leader, it's within 2 days or 3 days aliyense akhakuti wayipeza imeneja. So ndi nkhani yofuka kuyiunika bwinobwino imene chifukwa ndi nkhani yoti anthu akuluza katundu wawo kwambiri andi kugendako munthu sungagende dokota atabwera kuti adzathandiza abambo ako kuti akudwala yayi. Ndero ngatufika po mugenda dokota ndero iweyo wakwiya kwambiri ndipo kuya kwako kwaposa ululu umene ungaupeze abambo ako atatamwalira ufika poti apa chichitike. So anthuwo tikhoza analakwitsa koma sanalakwitsa kuti ifani ndero analokhumudwa ndi imene zinthu zinachitikira. Analakwitsa chifukwa chokuti sanadziwe kuti anakhala kuti sanalakwitsa anakayimba foni mwachangu koma chifukwa tonse aja anaibe chani nambala ija anazayipeza mochedwa and anthu aja apeza kuti abwera zimitsa moto. Choyambira tinakayenika kuwalola and chimkoneke ndiyo zoti we should have a good perception. We shouldn't have that negativity. Munthu amene ali pa udindo wina uli wonse anthu timangokhala ndi negative attitude for nothing. Chifukwa choti ukamugendere munthu una zonenso ali pa ntchito ndi chani chabwino ngati alakwisa khalani pasi mwabweratu mochedwa akulu koma zimitsani moto tikambirana inu mukatani mukamaliza kena nkukhala nawo pasi. Next time you can do better. Not kuwagenda pana moto sana zimitse chifukwa kuti agendedwa mono zoti nangayi moyo wanga soli pachiso. Ameya mukuchitapo chani kuti mzinda wa Lilongwe ukhale ndi maubale ndi mizinda ina chifukwa timadziwa kuti madera ena chimenecho ndiye chikhalidwe chawo kuti mzinda ngati wa Lilongwe umatokhala ndi ubale ndi mizinda ina yotukukirako kuti mwina timaphaphana umeneko timeona kuti mapayipi madzi sakumatuwa ife tidzamanga ndi mphira tibweretsereni. So zimathandiza ngakhale mwina kuwunikirana kuti ife mzinda wathu kumbali ya sanitation tikupanga izi mwina tayesera nkoni kwanuko pali mapulani amenewo pena paliponse. Pali mapulani amenewo ende mapulani amenewo ndofunika kuwathamangitsa indi nametu kuwathamangitsa kwambiri. Currently ndi ubale wabwino ndi Glasgow ku UK ndi sister city yathu imeneyo. And nzimeneso timakambirana pa paliso listing ama cities about 11 if not 12 kuti amene tikhale nawo pa ubale wabwino kwambiri. Ndicholinga choti tiziphunzira anzathu akuchita bwanji komanso tidziona kuti kodi inu mukhoza kutithandizaso motani kuti zikhale chonchi. Tikudziwa zinzathu pana namba ka 11 ma underground parking akupanga maujenena madera ena akupanga misika ya ma high rise misika kandi 4-5 story uli nsika umenewo tizoona zimenezo kuti zikuchitika bwanji kodi ife tipanga bwanji. Munakamba zapa ili ateni paja I'm sure kuti maiko ena akali nawo so malonga limene alili pa damu paja koma anapanga zinthu zosangalatsa kwambiri kuti pamadzi paja pakhoza kukhala bwanji. So we indeed are doing something on that kuti tikhale ndi maubale abwino ma citizen. Masomphenya anu pandale ndi otani? Masomphenya anga pandale ndonena kuti despite my personal agenda koma ndimaona ngati kuti mundalemo tizafika nthawi ina imene ndale zimene tizachita kuno zizakhala kuti ndizokoma kupyolera amene zikukomera panopa. So it would be nice for everyone, for every politician to say indeed I'm a politician. Not to say kuti sazizatigenda miyalolo chani koma no people should feel kuti these are our leaders amene akutithandizira than imene zilili situation right now. Panopa kangokona kuti ndiwe leader in anything afuna kupezereka chifukwa konena kuti
akusokonezere no your direction chifukwa kuti munthu umakhala ndi direction koma chifukwa anthu akugenda kupanga chani sometimes you think am I doing the right thing pamene you are doing the right thing ukasintha to the other direction people say ndi zimene zimapangisa kuti ma leaders athu they should lose track or they should lose focus so I look forward to the time kuti no politics will be very nice and everybody's wish kuti I should be a politician koma personally I would want to grow I said I was a youth leader I took a step to a councillor then I took a step to deputy mayor another step to mayor of the city and I'm sure there's also another step ahead makansala mukarere makauliru maso alunjika ku MP mukamakari makansala mukarere makauri maso alunjika ku MP ndipo pa MP wonkaru muona so kaundura kakununkhira kuseli uko mbendera chamakhori maiona kale mu mtimamo zimene nena kale paja kuti no munthu wina lese umayenda pa chinthu chimene umachiganizire chimene suchiganizira sungapange so apapa muwende ya LL1 muli ndi masomphenya odzayendera MG1 MG1 ndi president MG1 ndi state president muli ndi masomphenya odzayendera galimoto imeneyo zimene zoti musire mulungu koma kutakhala kwa inuyo kuti munene mukhoza kuti chiyani not even the Bible says suri ungamango auzazi zako plan ina ile semene uli nayo ndakusokoneza mako kamamuza didimo zidzozo ri didimo yakauza azinzake akakusokonezeraso koma tukunena kuti koma nda didimo inuyo makhala ndi mangolomera kuti amene iwe ndimuonetsere kuti you know yeah because even this interview and pasasa another energy kuti no I should prove to you and to prove to the nation eti kunena kuti no pali zinthu zina zimene zikhozotheka tikhoza kupanga they just need effort pali zinthu zina zimene mwanditsegula kunena kuti no I think I should also look into that so I wouldn't take it kuti it's so about didimo it's all about learning and also knowing kuti kodi tikhozopanga bwanji koma tsogolo la munthu limakhala manja mwa mulungu timalize macheza athu pali zinthu zingapo zimene nafuna kuti ndikupatseni mwayi kuti munene one ndimafuna mutiuze iyo top 3 priorities ndikudziwa kuti kumambe uyo mwanatsekula ndi zimene koma nakufuna no munene maybe in a more concrete way kuti zinthu zitatu zimene ine ndikufuna zitachitika ndi izi ndipo anthu adzaziona kudzera mu njira iyi kuti mwina musadzatinene kuti ayi mukundiweruza zinthu zoti sindinakulonjezeni koma then tidzanena kuti mudatiuza kuti mupanga izi ndipo mwina mukhoza kudzanena kuti ndinayesetsa mbali yanga koma zinavutira apa koma ine ndafunitsitsa zitakhala apa 3 things okay choyambira ndi chinthu chimodzi and I'll break it into 3 chinthu chimodzi cho ndi clean and green city okay that's what I want to achieve a clean and green city ndipo clean and green cities ndi pa waste management tofuna kuti wina aliyese akhale nayo bini komanso wina aliyese aphunzire ndondomeko yoyenera yotayira zinyalala zawo komanso wina aliyese atenge responsibility pa zinyalala komanso we should be able to make money from zinyalala zija komanso on the same waste management we should make sure kuti no private operators athu amene amatolera zinyalala zija they should use the right cars yotolera zinyalala chifukwa you find kuti nthawi zina zinyalala zija akutenga koma zutayiraso pompo madzaja chani so sizimakhala zinthu zabwino so we want kuti zimene zijatizirani tizikonze tiziyang'aneso and when to achieve izizi ineyo I'm going to use my stakeholders koma ma stakeholders ambiri akhala ma youth groups amene akupanga zinthu zangati zomwezi ndicho linga choti tithandizane because we need innovative ways of dealing ndi zinthu ngati zimene zizi secondly I would want to see enhancement of security eti security munthu kamayenda usamangoti ndaberedwa komanso kamayenda usiku machita kopati koma ndine zingodusa mu mdima so what we are saying is really we should put ma street lights moyenerera malomonso moyenerera tike ma street lights make sure ma street lights aja sakubedwa komanso we should make sure kuti na amene tili ndi ma shop ma office panja pathu pazikhala kuti tindi security light yoti tikatseka shop ija and then we are leaving our security light kuti no izipanga light pamala pathu paja and anthu akamayenda usiku acheredwa atani atha kumayenda bwinobwino eti then lastly we'll talk about the greening itself the greening it shall mean kuti no aliyese atengepo mbala adzale mitengo tidzale kapinga surrounding us tisamangokondwera ndi kuona pena pake pali fumbi chani ifenso tizikhaso tikugwiranso ntchito yomweyo kuti ma public areas we are covering them ndimwina maluwa kaya ndi kapinga and also planting trees around kuti mitengo ijai izitithandizira kuti kusamakhale fumbi kwambiri mphepo izikhala kuti it's controlled ikamakhala kuti alowa musite mwathu munomo so I think those are the 3 things that I'd want to see not to mention ma areas ena ndi ena tikhaso tikuwakonza komano
tizikhala kuti tikwakonza amene timenikira opangira chifukwa kuti nthawi timene tili nayo ndiyochepa koma ino pali mankhani yangati ya parking ya musire mwathu muno ma car parking athu awenika okonzedwanso anthu tikamalipira ndalama ija timalipira ya car parking ija zikhala kuti tikupakira adi galimoto pamalo oyenerera ma revenue streams athu amene tili nawo making sure kuti no that money anthu azitha kuona kuti indeed ndalama imene tikupereka mu city we are getting back a service from city council. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first I want you to tell me your full name. What is your full name? I'm Esther Amina Salim Sagawa. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? Yes. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? No. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes, I do. Did you get the COVID-19 vaccine? No. Have you ever smoked weed? Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Sometimes when. It's a yes or no. No, because alcohol is okay. That was a yes, right? Yes. Okay. Do you want to be an MP for your area? Yes. Do you dream of becoming the president of Malawi? God willing. Have you broken someone's heart? I'm not sure. Have you had a crush on someone? Yes. Tamani zayo nchokuyeza ndi mwendo watu wali on program ya Cruise 5 Esther Salim Sagawa amene ndi meya wa mzinda wa Lilongwe. Tathokoza mbiri fwa nthawi yanu zabwino zonse. Tathokoza ziko. Zikomo.